realizar un video tutorial de cómo realizar la poncha del patch panel con cable USB. Patch panel con 24 puertos y categoría 5E. Vamos a tener un punchador de presión o una herramienta de presión. Vamos a tener un pelacables. Vamos a tener una pintadora de presión. Vamos a tener los RJ45 y vamos a tener los jack RJ45 hembra y vamos a tener 6 cables de red, ponchado el cable UTP con el patch panel. Para este procedimiento necesitamos realizar un corte de 1 pulgada en el cable, simplemente en la parte de afuera. Con el cortador de cable vamos a medir más o menos cuánto es esto. Realizamos las vueltas correspondientes y sacamos. Y ahora procedemos a desentorchar los cables. Vamos a realizar el ponchado del cable UTP con el patch panel, con la herramienta de ponchado de presión, ya que este patch panel nos indica de qué manera debemos ponchar el cable. Entonces no necesitamos una guía o vernos el orden de los cables, simplemente lo vamos a ponchar. Oye, Borbón y Brian. Pueden ver, ahí el cable quedó punchado. De esta manera quedaba sobrando en una parte, pero la misma punchadora tiene una parte que corta la parte sobrante del cable. Según el procedimiento para ponchar el jack RJ45 en B, debemos puncharlo en B de la misma manera que punchamos el patch panel. Entonces este es de la misma manera que el patch panel, ya viene con las figuras de cómo deberíamos poner los cables. Entonces simplemente acomodamos el cable de la manera en la que no se vea por fuera ni por dentro del 3 jack. Entonces procedemos a poner la ponchadora de presión de una manera en la que quede organizada y simplemente hacemos presión y el cable ya queda punchado. Como verificamos, viendo la punta que se ve acá por fuera, y seguimos ponchando el resto de cables. La idea es ponerlos de la manera en que queden bien organizados y no queden de una forma poco organizada. Listo. Después de conectar y ponchar todos los conectores del patch panel, lo empotramos en el rack. Simplemente pues en estos momentos no tenemos tornillos, y procedemos a también empotrar el switch y procedemos a conectar los cables. De esta manera no estamos cumpliendo muy bien las normas NTC, pero pues hicimos lo que pudimos. ¿Cómo aseguramos de que los hosts estén conectados y estén funcionales?
verificamos acá en estos bombillitos, por decirlo así, que esté linkeando. Linkear es el parpadeo que se encuentra en estos momentos. Por el otro lado, podemos verificar que la impresora está funcionando. Ya le hicimos unas días de prueba, las cuales pues nos mostraron la información de la impresora. Y procedimos también a conectar los otros 4 hosts, en realidad en el taller de Certera 5 hosts con la impresora, y con los 4 computadores son 5. Entonces tenemos acá exactamente 4 computadores conectados. Los 4 están con red, están conectados a la red. Y realizamos el respectivo pin de cada uno para verificar que estuvieran conectados en la misma red. De esta manera se hace laboratorio. Muchísimas gracias. Hasta luego.